Fáilte over Cordia, my name is Mr. O'Sullivan. Gadaíocht an Traein ordlabil. Is cuivinlum go saléire, bhí mé agus caralum malach go galibh. Thug mo hismóirí siab doing agus dág siad slán linn. Bhí mar ceapa chun fille abhaile déalún. Bhí mar sonna sásta agus ag ligand scíthe an Traein. Tháinig fear éigean isteach agus thuig sé an aice. Bhí cuma aisteach Bhí léine stríochach agus spéaclaí gréine á gcathabhaige. Aistir fada a bhí in nán doing agus hit gula oring. In anis doing, ruid an fear aisteach muspárán. Nuair a dhúisigh an bheirt doing, bhí an fear imethe, agus muspárán fosta. Bhí iontas oring a dúspáire agus rinneamar cuardach timpeall oring. Ní rámar in ann chreidúint gur ghuid duine é. Bheartaíomar chun an scéal a insint don ciogra. Fear cabhracha a bhí ann, dvíomhfraigh sé díom cur síos a dhéanamh ar an bhfear. Chur an ciogra glé ar na Gardaí ag an stáisiún in Gaillimh chun iad a chur ar an eolas. Tháinig na Gardaí ar an gcorpach i mbun gníomh. Bhí ionadh Thug an Garda muspárán ar aistim agus ghabh mé buíochas leis. Is fíor don seanachal, fillan an feal ar an bhealra. Cé bheith duine atá sa phictiúr? Cad a tharla sa phictiúr? Cá bhfuil na daoine sa phictiúr seo?